Escuchen, es exactamente ese tipo de ruido normal de traqueteo y chasquido. Otra vez un coche que no hay quien entienda. Voy a ver qué está pasando realmente. Este vehículo tiene una cilindrada de hasta 1800 centímetros cúbicos. El parachoques delantero no tiene temperatura. Lo voy a desmontar para revisarlo más a fondo. Este tanque de combustible es realmente grande. Parece que el motor también fue reparado recientemente. Mira, arriba está lleno de aceite. Este tubo tampoco está colocado correctamente. Además, hay rastros de sellador en el motor.